ja, gestern, wir waren schon bis oder noch in Modul 1, ja. So, jetzt wollen wir Leseverständnis, ya. Atau kita akan coba pemahaman bacaan di hari ini, für eine Stunde nih. Nah, ini kemarin sudah, lalu kemarin juga sudah, dan juga melakukan Übungen, ya, über Präpositional Ergänzungen und so weiter will das, ja. So, jetzt, oder haben wir Hausaufgabe, Catherine? Hmm? Siang ini ya. Yang kemarin, Gegenteil. Itu dikirim aja ya, Catherine. Oh iya, ha. Oke, ya, good ya. So, ein Land, viele Sprachen. Satu negara, banyak bahasanya. Sekarang kita akan lihat di sini. 1a, welche Länder kennen Sie, in denen mehrere Sprachen gesprochen werden? Jadi, negara mana yang Anda kenal, di mana di sana itu ada lebih dari satu bahasa? Berichten Sie und nennen Sie auch Situationen. Wer spricht wann welche Sprache oder Sprachen? Ya, good ya. Nah, di sini ada, boleh dibacakan, Catherine, bitte lies. In Belgien. In Belgien gibt es drei offizielle Mm-mm. Landessprachen: Niederländisch, Französisch und Deutsch. Daneben werden noch viele andere Sprachen gesprochen. Ja, gut ya. So, in Belgium gibt es Niederländisch oder Belanda, bahasa Belanda, Perancis, dan bahasa Jerman. Di samping itu masih ada lagi ini apa bahasa lain. Apa itu kira-kira? Momen ya, sebentar ya. Gut ya, Entschuldigung ya. So ya, Englisch ya. Daneben werden noch viele andere Sprachen gesprochen dort ya. Ja, vielleicht, ya, wir können sagen Englisch ya. Was noch? Kira-kira, Catherine, tentu Hmm. saja bahasa Inggris ya. Mm-mm. Kira-kira bahasa apalagi ini udah semua Ya. sih ya. Mm-mm. Inggris ya udah. Terus Belanda, Jerman, Perancis. Oder vielleicht, was ist das? Französisch, ja. Ratu Romanis, wie das ya? Hmm. Andere kleine Sprache ya, oder Sprachen ya. Bahasa-bahasa yang kecil lainnya ya, seperti itu ya. Karena ini udah bahasa-bahasa besar semua ya. Und auch Englisch ya, wie das. Gut ya. Sehen Sie die Swiss-Karte ya, atau kita akan lihat di sini mapnya Swiss ya. Lalu kita akan mencoba oder für welche Sprachen konnten die vier Farben stehen? Ya, hier ya. Es gibt vier Farben ya. Hier rote Farbe nih. Lalu grün ya. Lalu ada juga yang gelb ya. Ya. Und ya, und blau here ya. Nanti kita akan coba lihat di situ ya. Gut ya, apa saja ya? Ich vermute das Rot für oder kita wilayah sekarang aja. Kira-kira di sini. Tadi kan kita lihat bahasanya ada Französisch, Deutsch, und Niederländisch ya. Ich vermute saya memperkirakan bahwa das Rot für ya, kalau ini dekat Perancis berarti vielleicht
Hmm, Französisch. Französisch ya, Villa ya. Good ya. Good. Und ich glaube, das Blau misalnya, das Blau für kira-kira di sini. Das ist in der Nähe Deutschland ya. Ya, Hmm, nicht? Oder ya, hmm, kira-kira apa? Nggak tadi lupa. Aduh. ada ya eh, Nederlandis tadi Hmm, Nederlandis Nederland itu kalau nggak salah di bawah sini ya. Mm-mm. Ya, Nederland mana kira-kira? Nederland. Ya, ini Jerman ya. Ya, nanti kita coba lagi pelajari lagi ya. Nah, hmm, kalau untuk yang kuning, kira-kira nilai Italienis nih, nilai hmm, Pinde, sekarang Pinde ya. Das hmm. Gelb ya, kuning, Gelb für Italienisch. State ya. Good ya, yang hijau belum, yang biru juga belum ya. Nanti kita coba. Good ya. So, wir wollen diesen Artikel lesen ya über vielsprachige Schweiz. Jadi mengenai Swiss yang memiliki banyak bahasa. Vielsprachige dari katanya viel banyak, sprachige dari sprechen, so sprachige ya. Beantworten Sie denn di Frage dan di Frage. Nanti kita akan menjawab pertanyaannya. Good ya. Kita akan coba untuk membaca bersama-sama. Di sini saya akan bacakan seperti biasa sampai sini, lalu nanti boleh bis am Ende ya. Hmm. Catherine ya, gut ya. Und übersetzen wir zusammen ya, gut. Unsere Muttersprache, ein Stück Heimat, bahasa ibu, sebuah rumah ya, ein Stück Heimat, satu buah sepotong rumah ya bisa dibilang ya. Sie gibt uns das Gefühl der Vertrautheit und der Sicherheit. Mit ihr können wir unsere Gefühle, aber auch komplexe Sachverhalte am besten ausdrücken. Sie ist Heimat und Teil unserer Identität, unsere Muttersprache. Muttersprache, das Wort drückt vieles aus. Unsere Mutter haben uns in dieser Sprache getröstet und uns in den Schlaf gesungen. Unsere ersten Worte formulierten wir in dieser Sprache. Gut ya. So, kalau di sini kita bisa eh, menerjemahkannya übersetzen wir ya. Bahasa itu karena di sini unsur Muttersprache. Jadi Z-nya untuk Muttersprache ya. Miras ya. Bahasa itu adalah sebuah rasa gitu ya. Sebuah rasa kepada yang memberikan kita keakraban, Vertrautheit ya kemarin keakraban bisa juga ya familiar kemarin ya dan juga keamanan, Sicherheit ya. Dengannya kita bisa perasaan kita dan juga hal-hal yang kompleks itu diekspresikan, Ausdrucken, Ausdruckennya di belakang. Itu adalah rumah dan sebagian dari identitas kita, yakni bahasa ibu. Muttersprache ini juga artinya banyak ya bahwa ini merupakan eh, Muttersprache, das Wort unsere Muttersprache. Ya, ini adalah identitas kita bahwa kata itu menekankan pada unsere Mutter haben uns um diese. Ya, ibu kita sudah menyanyikan getröstet itu kayak meninabobokan gitu ya. Apa ya kalau bahasa Inggris lullaby zingen wie das ya. Ketika kita masih kecil dan juga pada saat tidur gesungen gesungen getröstet und gesungen ya. Dan itu adalah kata pertama yang kita formulasikan dalam sebuah
bahasa. Jadi bahasa yang kita formulasikan itu ekspresinya adalah bahasa ibu. Good ya. Fighter, boleh dibaca Catherine bitte. Die Schweiz war von Anfang an ein vielsprachiges, multikulturelles Land, in dem mehrere Muttersprachen gesprochen werden. Denn die Schweiz ist eine Eidgenossenschaft. Das bedeutet ein Zusammenschluss von inzwischen 26 Kantonen. Die einzelnen Kantone sind politisch sehr selbstständig und haben zum Beispiel jeweils ein eigenes Parlament und auch unterschiedliche Amtssprachen. Praha, good. Schon im Sipcenten. 17. Mm, Jahrhundert mm, wurde jemand innerhalb der Schweiz reisen wollte oder musste, mm, mm. schnell mit einer anderen Sprache konfrontiert. Die Eliten in der Schweiz des 17. Jahrhunderts sprachen Mm, Latein mm. und vor allem Französisch. Ja, good. Die Weiter. Verwaltungssprache war aber Deutsch. Nachdem, nachdem sie das Land um Französisch und Italienischsprachige Gebiete vergrößert hatte, bekamen Französisch und Italienisch dieselbe Mm, Bedeutung wie Deutsch und 1848 okay. wurden Mm, alle weiter. drei Sprachen als offizielle Landessprachen anerkannt. Mm, good. 38. 1938 kam Rätoromanisch als vierte Sprache dazu. Äh, Mm, Neben diesen vier Sprachen werden dann Migration auf zahlreiche andere Sprachen gesprochen. good. Man sieht, die Vielfalt der Sprachen ist in der Schweiz sehr groß und hat eine lange Tradition. Es gehört zum Alltag dazu. Ja, gut ya. Lange teks ya. Aber bitte, Catherine, versuchen Sie zu übersetzen, bitte. Hmm. Ya, Eh, Swiss itu. Berarti Swiss itu Mm, dari awalnya, awalnya, genau. eh, Hmm. dari awalnya multi Multi bahasa. multi bahasa dan Oh. multikultural Ya, negara. Nah, genau, gut. Berarti Yang di dalamnya, apa yang ini kita lihat werden gesprochen diucapkan atau dibahasakan atau bahasa yang diucapkannya itu di dalamnya itu ada eh, mm, bahasa lebih dari lebih atau dari banyak, genau, banyak banyak, bahasa ibu genau. Jadi bahasa ibunya banyak, kok ya. So, karena mm, karena eh, mm, Swiss itu Eidgenossenschaft. Genossenschaft, federasi bisa kita sebut. Oh, karena negara Swiss itu adalah negara federasi. Federasi, genau. Mm-mm. Terus, mm, Itu artinya mm, Swiss Kanton Fed- per- mm. persatuan Ya, persatuan bisa. Jadi persatuan dari dari 26 26 mm, kanton. kanton. Iya, kantonen. Kantonen tuh kayak provinsi ya, kayaknya ya. Ini istilahnya
jarang ya kita dengar ya, tapi begitu ya dibagi das Schweiz is geteilt in sechs und zwanzig Kantonen, wie das ya. Good. Lalu Kanan. hmm, Oh, masing-masing kantone masing-masing kantonan, mm-mm, masing-masing kantonan itu secara politik secara ya, politik itu mandiri, apa sangat mandiri, sangat Kenal. mandiri Mm-mm, dan good. Mm-mm, dan memiliki memiliki contohnya adalah parlemennya parlemen sendiri, sendiri good, dan dan juga eh, mm, ya, das ist, ini ya, bahasa bahasa kalau di sini kita bisa katakan ini unterschiedliche itu apa? Eh, Catherine, hmm, berbeda atau berarti di sini bahasa ini Amtssprachen, Amt itu kan kantor. Jadi bahasa apa ya kita kalau Indonesianya? Ya? Bahasa bahasa resmi ya, resmi mungkin ya. hmm, Kalau di Indonesia kan bahasa di kantornya gitu ya. Mm-mm. Lalu berarti berbeda-beda. Mm-mm. Good. Lalu pada abad sudah di di abad ke-17 17 semua wurde jemand der innerhalb in der Schweiz reisen wollte. Jadi kita lihat reisen wollte-nya dulu, ya kan? semua orang yang mau Atau harus atau bepergian harus ke bepergian dalam Swiss, gitu ke ya. Mereka Swiss harus harus menghadap dihadapkan dengan konfrontir, ya, diperhadapkan dengan dengan bahasa berbeda-beda. dia bahasa yang banyak itu, yang Berbeda. berbeda-beda itu, good ya. Lalu elite berarti para elit, biasanya elit politik ya. Jadi elit politik ini di Swiss Para hmm, politik di Swiss pada abad hmm, ke-17 17 ini tadi mereka bicara Latin dan kebanyakan ada banyakkan bahasa Perancis ya. hmm, Good ya. Lalu kemudian die Verwaltungssprache war aber Deutsch. Tadi tetap untuk ini sama dengan das ist gleich wie ini dan ini ya. Am Amtssprachen. hmm, Amtssprachen und Verwaltungssprache das ist gleich ya. Jadi bahasa resminya adalah Jerman. bahasa Jerman. Good ya. So Latein und Französis tadi apa? Tadi Hmm, elit iya, elit politiknya, dia politikusnya hmm, berbicara dalam bahasa Latin dan dan kebanyakan Perancis, tapi tetap bahasa resminya Jerman. Bingung ya. hmm, Emang ini Swiss rada-rada membingungkan. Good ya. So ya. Lalu, nachdem sie das Land um Französisch und italienische Sprachgebiete vergrößert hatte, vergrößert dari größeren setelah ya, setelah negara itu negara itu memperbesar atau memperluas berluas daerahnya, maka daerahnya maka mm, eh, bahasa Perancis dan dan Itali tadi ini selbe Bedeutung wie Deutsch ya. Jadi dia sama dengan Deutsch ya, Französisch und Italienisch ya. Das ist wie gleich wie Deutsch ya. Kemudian di tahun mm, di Anerkan, apa anerkan, Catherine? Hmm, kayak diakui atau gimana? diakui, genau. Dan pada tahun 1848, Kan? akhirnya tadi tiga bahasa tersebut yakni Deutsch, Französisch, und Italienisch menjadi tiga bahasa yang menjadi
offizielle Di- Landessprachen. Ya, Berarti diakui sebagai bahasa dan eh, negara. ya negara Prancis ya. Hmm. Jadi tadi ada offizielle Landessprachen, ada Verwaltungssprache, lalu ada Amtssprache. Das ist ein bisschen gleich ya, Hmm. bahasa resmi. Kalau di dalam bahasa Indonesia misalnya kita menggunakan dalam satu paragraf itu tiga istilah tapi untuk satu arti gitu ya. Verwaltungssprache, Amtssprachen und äh, offizielle Landessprachen. Gut, ja. Und dann im Jahr 1938, apa ini? 1938, ada Hmm. apa itu? Di Roman. Mm-mm, ya. Bahasa Romans ya itu dijadikan Viertesprache. Oh, jadinya bahasa tadi Bahasa udah tiga, Francosis, Italianis, Deutsch. Nah sekarang Rätoromanis ya, Widas ya, good ya. Kemudian neben diesen vier Sprachen werden dank Migration auch zahlreiche andere Sprachen gesprochen. Was bedeutet das? Di samping empat bahasa ini tadi ya, Prancosis, Italienis, Deutsch, und Rätoromanis ya, ada kita berterima kasih kepada imigran, maksudnya Swiss, hmm. karena ada lagi banyak zahlreiche andere Sprache gesprochen, wie das ya. Lalu weiter, man sieht die Vielfalt, was ist das auf Indonesisch? Heeh, Hmm. so, bitte. Orang bisa melihat Hmm, hmm, hmm. itu. Keberagaman ini Vielfalt ya. Ini genitif. Keberagaman dari bahasa yang di Swiss ini apa Sangat itu? Sangat besar besar kan? dan Mm-mm. memiliki tradisi yang lama Order yang panjang, yang tradisinya banyak. udah ada historinya. Tadi kita baca dari sini ya. Dari 26 kanton und dann im oder jeweils ein eigenes Parlament haben und auch unterschiedliche Amtssprachen wie das ja. Und im 17. Jahrhundert wurde jemand die Swiss die in die Schweiz reisen wollte oder musste diese Sprachen können, ja, wie das, ja. Und Französisch, wenn Schweiz vergrößert die Gebiet, ja, hatte, bekamen Französisch und Italienisch auch als Verwaltungssprache, ja. Gut, ja. Und auch Rätoromanisch, ja. Und auch vielfältige Sprachen wegen des Migrations, ja, wie das, ja. Gut, ya. Lalu terakhir, es gehört zum Alltag dazu. Apa itu? Hmm, ini Hmm. menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari. Gut, ya. Interesant, ya. Über Schweiz, ya. Wir können das sehen, ja. Sehr lange Tradition und haben Schweiz vier Sprachen jetzt, ja. Und es gehört zum Alltag dazu. Dan sekarang sehari-harinya begitu. Gut, ja, so, ja, das sind alles über Schweiz. Sehen wir jetzt hier, oder, ya, kita mau mencoba di sini jawabnya ya. Was sind die vier offiziellen Landessprachen in der Schweiz? Good ya. Tadi apa tuh? Kita bisa lihat bahasanya apa saja. Empat yang ada di Swiss tadi. Bahasa negara ya kalau kita bisa bilang, ya kan?
Good. Was ist das? Was sind das? Berarti Ya. Hmm. Tadi right. pertama adalah Deutsch ya, karena dia Dot. bahasa yang duluan menjadi bahasa ininya dia ya, apa eh bahasa pertamanya gitu ya, good ya. Lalu setelah itu, Deutsch, oh, mm, Französisch, Italienisch genau, und Französisch, Roman. Italienisch und Re Rätoromanisch ya, Widas ya, Rätoromanisch, good ya, super. So, das sind über die Sprache. So, good, ja. So, weiter, Nummer zwei, bitte, Lies, Cecil, Catherine, ja, warum? Warum war die Schweiz von Anfang an ein Spiel, viel, viel Good, ja, multikulturelles Land. und Jadi kenapa dia itu dari awal sudah banyak bahasa dan multikultural? Tadi kita sudah lihat apa itu di sini jawabannya. yang Hmm. Then this wise denn die Schweiz ist eine Eidgenossenschaft. good ya. Ini sampai sini nomor 2 ya. Then this wise uh, is eine Eidgenossenschaft ya. Good ya. So weiter drei. Was ist der Unterschied zwischen den Begriffen Muttersprache und Landessprache? Was kannst du sagen, Catherine? Apa sih bedanya bahasa ibu dan bahasa negara? Ya, Widas. Ibu dan bahasa negara. Hmm. Tadi kalau kita lihat di bacaannya, bahasa ibu yang di sini. Lalu bahasa negara yang di bawah. Bahasa ibu dulu deh, kira-kira. Apa sih artinya? Hmm, perbedaannya? Hmm, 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 Sprache, hmm. Ja, wir lernen Muttersprache oder das ist Signatur äh, haben wir bekommen. betul. Mm-mm. Tadi kalau dari sini kita lihat von unsere Mutter nih. Unsere Mutter Mm-mm. haben uns Mm-mm. in dieser Sprache getröstet. Ya, good. Lalu, so ya, Muttersprache können wir sagen, Muttersprache ist eine Sprache, die wir von unseren Eltern ya, bisa kita bilang ya karena ibu ya, jadi ibu di sini. Tapi dalam artian ayahnya juga dia pasti turut serta gitu ya, Eltern ya, bekommen ya. Jadi kita dapatnya dari orang tua kita seperti itu ya, Muttersprache ya. Kayak bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kita dapatnya ya dari kita gimana ya, lahir ya, seperti itu ya. Pasti kita sudah diomongin di rumah pakai bahasa Indonesia seperti itu ya. Good ya. Tapi kalau bahasa negara, was ist das? Was bedeutet das? Ya. Hmm, Berarti bahasa yang Mm-mm. diakui sama negara. Ja, sama negara. Oke, was können Sie da sagen? Auf Deutsch. Äh, Iya, tadi apa? äh, Landessprache ist, ya, was ist das? Die äh, Sprache, die Sprache. Kita pakai relatif Satz. Die Sprache, die die, yang, mm-mm. Atau official ya, di official ya kan, yang official, die offiziell official als Sprache
Hmm. Eines Landes nih, bukan? Hmm. Eines Landes bezeichnet bisa juga tambahkan. Bezeichnet yang ditunjuk menjadi bahasa eh, negara atau bahasa yang digunakan di sebuah negara seperti itu ya. Oder und auch ya vielleicht ya. Und auch für die Verwaltung nih verwendet wird. What is that? Ya, tadi ya bahasa negara itu yang mungkin dia digunakannya itu untuk kepentingan kenegaraan seperti itu ya. Atau kalau dalam undang-undang nomor berapa ya, saya udah lupa ya. Bahasa Indonesia adalah bahasa negara, itu ada turunannya dia digunakan dalam percakapan di sekolah, dalam percakapan di kantor seperti itu ya. Atau yang dalam keadaan kenegaraan seperti itu ya. Gut, ja. So, jetzt können wir sagen, hier, das ist im Rot, ini Rot ya kita katakan ya, Rot, das ist Französisch. Und können wir sagen, im Gelb, das ist Italienisch. Und Grün, was ist das? Ya, yang bahasa yang tadi banyak itu, seperti yang Hmm. kita, Berarti ya, ada Deutsch ya, genau ya. So, das ist Deutsch ya. Jadi bisa kita bilang di sini di sini saja ya. Ich glaube, dass Grund ya ini ya. Grund ich glaube, dass Grund ya für Deutsch ya. Und ini yang blau ya, ini blau ya. Grund, Grund. Ah, so blau für Was findest du, Catherine? Terakhir tadi, Prancis. elektronik. Gut, Rätoromanisch. Gut, ja, wie das? So, ja, das sind über die Schweiz, ja. Und unsere Muttersprache ein Stück Heimat. Und in der Schweiz, es gibt vier Landessprache, ja. Das sind Rätoromanisch oder Deutsch am ersten, Französisch, Italienisch und Rätoromanisch. Wie das, ja? So, ja, das sind alles. Weiter sehen wir hier, ja. Alltag in der Schweiz. Kita lesen Verständnis hari ini ya. Sehari-hari di Swiss ya. Überlegen Sie, was bedeutet die Vielsprachigkeit für den Alltag? Bagaimana artinya keberagaman bahasa di kesehariannya? Iya, interessant ya. Sehen wir hier Milch, Light und Latte ya von ein Box von ein Milch hier ja. So, das ist Milch ja. Das ist Milch, können wir sagen, das ist auf Deutsch, nicht? Und Light, was findest du? Latte, Italienisch oder? Latte. Latte Italienisch, nih. Light, Oh, light. ist das? Coba. Light, mm, Hmm, itu bahasa apa ya? light itu kayak Mm, bukan mm. light atau Francosis ya, Francosis. Lalu latte bisa English, tapi lebih ke arah dari Prancis ya. Jadi light itu tadi Francosis, Francosis ya. Und latte, das ist Italienisch ja. Gut, ja. Und Milch, das ist auf Deutsch, ja. So, in diesem Verpackung steht drei Sprachen, ja. Ada tiga bahasa di sini, ya. Diese, was in dem Box steht is, ya. Apa yang ada di dalam
kotak ini ya. So, auf Deutsch, Französisch und Italienisch. Wie das ya? Gut, ja. Und wenn in Indonesian gibt es auch drei oder nur zwei, wie Englisch und das sind Englisch und Dann, Indonesisch, nicht? Oder manchmal nur Indonesisch, ya. Gut, sehen wir jetzt weiter ya. Kita coba baca di sini. Saya akan coba bacakan sampai ke Ratu Romanis ini aja ya. Atau sampai Musen ya di sini ya. Good ya. Lalu nanti oleh Catherine yang berikutnya ya. Gut, manchmal glauben nicht Schweizer fälschlicherweise, dass alle Schweizerinnen und Schweizer vier Sprachen fließend beherrschen. Die meisten Schweizer leben jedoch in ihrem Sprachgebiet und nutzen Medien wie Zeitungen, Radio, Fernsehen und so weiter in ihrer Muttersprache. In der Schule lernen die Kinder in den französischsprachigen Kantonen als erste Fremdsprache Deutsch. In den deutschsprachigen Kantonen der Zentralschweiz und der Ostschweiz ist Englisch die erste Fremdsprache und in den übrigen Deutschschweizer Kantonen sowie im italienischsprachigen Tessin beginnen die Kinder in der Schule mit Französisch. Im großen Kanton Graubünden ist die erste Fremdsprache je nach Sprachregion Deutsch, Italienisch und Rätoromanisch. Die Lehrpläne sind also innerhalb der Schweiz nie einheitlich. Diese Sprachenvielfalt bedeutet auch, dass sämtliche amtlichen Schriften und Bekanntmachungen in allen Landessprachen veröffentlicht werden müssen. Gut, ya. Weiter, boleh dibaca dulu saja oleh Catherine, bitte. Das gilt für Gesetze und Berichte genauso wie für andere Texte, die das ganze Land betreffen, Webseiten, Broschüren, Flyer, Verkehrsschilder und Schilder in öffentlichen Verkehrsmitteln und Gebäuden. Auch die Verpackungen von Lebensmitteln und anderen Alltagsprodukten sind in mehreren Sprachen beschriftet, was bei kleinen Produkten zu Platzproblemen führen kann. In Geschäftsverhandlungen oder bei Konferenzen und Sitzungen mit Leuten aus verschiedenen Sprachgebieten sprechen oft alle in ihrer Muttersprache. Dabei wird vorausgesetzt, dass man die Sprachen der Gesprächspartner versteht. In letzter Zeit kann man hier einen Wandel beobachten. Immer häufiger wird auch bei schweizinternen Geschäftsbeziehungen das Englische als gemeinsame Sprache verwendet. Ja, gut, ja. So, versuchen wir zu verstehen hier, ya. Kadang-kadang orang bukan Swiss itu salah mengartikan, falslicherweise, salah mengartikan. Bahwa dikira semua orang Swiss itu beherrschen, menguasai empat bahasa secara fließend. Fließend, das ist wie ein Fluss, so, das ist mengalir, so, lancar, berbahasa empat yang bahasa tadi ya. Kebanyakan orang Swiss itu tinggal di wilayah bahasa mereka. Jadi mereka tuh misalnya wilayah tadi ya ada vier Farben in der Karte von Schweiz. So die Leute, die in der Gebiet mit wilayah, kalau di sini contohnya misalnya nanti ada bahasa apa, nah dia bahasa itu yang dia kuasai seperti itu ya. Lalu di sini kalau kita terjemahkan, die meisten Schweizer leben jedoch ya, mereka itu toh tinggalnya di gebit-gebit itu tadi ya, di daerah-daerah itu ya, daerah
berbahasa Inggris, berbahasa Jerman, Perancis, Itali, dan Ratu Romanis itu tadi ya. Dan menggunakan media seperti contohnya surat kabar, radio, televisi, dan sebagainya. Dengan bahasa ibu. Jadi kalau di daerah tadi yang blue, blauen, so, in blau Farbe sprechen die Leute auf Deutsch meistens, ja. Roten Farbe sprechen die Leute meistens im oder auf, tadi merah apa ya? Kiri Französisch, ya, wie das, ya, und so weiter. Di sekolah-sekolah belajar anak-anak dalam bahasa Perancis, ya, yang kantonannya itu Perancis, dan sebagai bahasa asing pertama itu Jerman, gitu ya. Jadi kayak bahasa Indonesia, bahasa asingnya Inggris, gitu ya. Bahasa asing pertama, gitu ya. Kayak di sekolah-sekolah SMA zaman dulu kan, bukan zaman dulu, masih ya kali sekarang ya. Bahasa asing pertama mau milih apa? Inggris. Itu bahasa asing keduanya apa? Mau pilih Jerman boleh, mau pilih Jepang boleh, ada juga yang Perancis, begitu ya. Good ya. Lalu di kantonen yang berbahasa Jerman, maka yang ada di Central Swiss dan juga di Os. Os itu timur ya. Timur ya, itu bahasa Inggris sebagai bahasa asingnya ya. Jadi dia bahasa tadi kalau kita ini kan bahasa asingnya tadi yang sebentar. Francosis, mm, Fran, aduh, Francosis ya. Dia bahasa ibunya adalah lumayan tadi ya. In ihrer Muttersprache, in der Schule dan di ya, Francosis, maka erstes Fremdsprachenya adalah, kita coba di sini ya. Yang berbahasa Perancis ya, maka dia Fremdsprachenya Deutsch ya. Yang yang di kantonnya dia bahasa Jerman, yakni di Central Swiss, dan di utara itu bahasa Inggris sebagai bahasa asing yang pertama ya. Yakni yang pertama, yang bahasa ibunya adalah Deutsch ya. Lalu di seluruh Jerman dia yang berbahasa Jerman, Entschuldigung. Und in den übrigen. Ya, di kantonen yang kebanyakan itu adalah Swiss Jerman ya. Begitu pula Itali, maka anak-anaknya itu di sekolah belajar bahasa Prancis. Pusing ya, Hmm. banyak banget ya. Good ya. Di kebanyakan kanton itu bahasa asingnya itu adalah ini ya, Deutsch, Italianis, oder Rätoromanis ya, seperti itu ya. Lalu planning belajarnya itu juga di dalam Swiss itu tidak satu kesatuan ya, seperti itu ya, bervariasi ya. Eh, itu artinya bahwa bahasa yang tertulis dan bahasa yang ada di kemasan kayak yang di sini ya, di kemasan susu ini semuanya itu harus semua bahasa gitu ya. Good. Weiter, bitte, Catherine, übersetzen Sie. Mhm. Hmm, berarti Das gilt für Gesetze, ya. Jadi itu juga berlaku, gilt berlaku untuk untuk yang teks-teksnya di seluruh eh, negara, di seluruh negara Swissnya ya. Ya, betul, di seluruh negeri ya. Yakni apa? Website, brosur, flyer, lalu juga tanda-tanda lalu lintas seperti itu ya. Dan juga kemasan-kemasan dan juga bangunan gitu ya.
Juga Verpackungen von Lebensmitteln. Ya, ini ya yang tadi ya susu ini kan Mm-mm. bahan-bahan makanan pokok ya. Itu dan juga makanan sehari-hari itu dalam beberapa bahasa tertulisnya. Lalu was bei kleinen Produkte zu Platzproblemen führen kann. Was ist das? Was bedeutet das? Diberi label ya dengan diarahkan artinya führen kann ya sehingga dapat diberi label dalam beberapa bahasa yang kadang-kadang in Geschäftsverhandlungen oder bei Konferensi ya eh, ya seperti itu ya supaya nggak membingungkan ya. Good ya. Lalu di dalam Geschäftsverhandlungen, Geschäft itu toko. Tapi di sini kan Geschäftsverhandlungen, perhandlungen perdagangan seperti itu. Jadi lebih ke arah transaksi negosiasi dagang seperti itu atau dalam konferensi dan juga Sitzungen pertemuan dengan orang-orang dari banyak bahasa. Seringkali semua eh, alle in ihrer Muttersprache. Semua mengucapkannya dalam bahasa ibu. Oh God, susah banget ya. Ya, jadi misalnya dia orang Itali atau di daerah yang apa namanya dari daerah yang Itali tadi di bagian bawah ya, dia pakai bahasa Muttersprache itu. Berarti harus banyak Übersetzer ya, seperti itu ya. Dan di sana jadinya dibutuhkan apa itu Übersetzerin ya, Übersetzer, und Übersetzerinnen, wie das ya. Good ya. Dabei wird vorausgesetzt, was ist das? Ja, bitte. Vorausgesetzt. Mm, Hmm. Bisa kita asosiasikan gitu juga boleh ya. mm, Voraussetzen. Kita asosiasikan gitu ya bahwa orang yang apa ini bahasanya mengerti atau apa ini kita bisa lihat. oke, oke. Mm-mm. Bahwa seseorang itu mengetahui bahasa-bahasa tersebut bisa lain gitu ya, memahami pihak lain gitu toh. Jadi ya supaya misalnya dia kan nggak bagus banget tuh retoromanisnya, ya udah dibikin 4 gitu ya. Weiter in letzter Zeit apa ini? Baru-baru ini Baru ini mm-mm, eh, sebuah perubahan telah einen Wandel beobachten. Telah diamati gitu ya, ada perubahan bahwa selalu bahasa Inggris semakin banyak digunakan sebagai bahasa umum, bahkan mm, dalam hubungan bisnis di Swiss. Ya, ini betul sekali. Karena apa? Karena Deutsch in der Schweiz auch das ist ein bisschen anders ya, sedikit berbeda gitu ya. Makanya pernah waktu itu saya ada murid, dia sudah pernah di Swiss ya, dan dia belajar bahasa Jerman gitu ya. Terus saya tanya, kenapa kamu belajar bahasa Jerman gitu ya? Dia katakan bahwa berbeda. Dan dia kalau misalnya dia kan di gastronomi di perhotelan, kalau misalnya dia berbahasa Jerman kepada orang Jerman asli yang datang ke Swiss, orang Jerman itu suka marah. Udah kamu gak usah pakai bahasa Jerman, pakai bahasa Inggris aja. Karena bahasa Jermannya berbeda gitu ya. Oke. Jadi kalau wenn Sie Deutsch lernen wollen oder wenn Sie Deutsch sprechen wollen, lernen Sie in Deutschland ya. Mudah ya. Oder lernen Sie Deutsch ya. Itu seperti itu ya. Hochdeutsch kalau kita katakan. Yakni dia bahasa Hoch itu tinggi kan. Eh, Bukan maksudnya bahasa tinggi gitu ya, tapi maksudnya kayak zaman dulu tuh IYD-nya gitu loh, bahasa bakunya mm, gitu ya. Good ya. So ja, das sind alles über Leseverständnis. Es gibt zwei Texte. Wir haben schon das äh, gelernt und gelesen. So, jetzt wollen wir Video anschauen ya. Kita mau coba lihat nih ya mengenai eh, apa Jerman Deutsch, Deutsch Swiss ya. Seperti itu. Coba ya, ada videonya.
Bagaimana sih perbedaan-perbedaannya? Good ya, momen. Ja, good. Staying near weiter. Hier, ja. Hmm. Hmm. Und Claudia. Ja, gut, ja, sehen wir zusammen. Who's ready to hatch some cool pets? Ja, iklan dulu. Good. Okay. Und Claudia und Nino, ihr seid Deutschlehrer und wir sind diese Woche eingeladen worden von der Hallo Deutschschule hier in Zürich und wir wollen euch heute mal zeigen, wie in Zürich das Schweizerdeutsch gesprochen wird. Deswegen gehen wir jetzt hier auf die Straße und ihr werdet gleich das Schweizerdeutsch und speziell den Zürcher Dialekt hören mit einer ganz einfachen Frage, nämlich: Was hast du heute gefrühstückt? Mal sehen, wie viel ihr davon versteht. Los geht's! Was haben die heute Morgen zum Morgen gehabt? Zum Morgen hatte ich ein Kaffee und das war alles. Okay. Und nicht zum Essen? Nein, nie. Wir haben zusammen Birchermüsli gegessen. Ya, jadi dia gegessen ngomongnya kasa ya. Mehr, hai, haben ya. Zusammen, Beser Müsli gegessen. Ja, ein bisschen anders, ja, gut. Das ist sehr gesund. Und essen Sie das immer zum Morgen? Ja, am liebsten. Wenn ich zum Morgen esse, ja. Ja. Ein Naturjoghurt mit so Crunchy Müsli. Ja, Naturjoghurt, ja, wie das, ja. So crunchy Müsli, ja. Aha. Und was hast du gehabt? Ein Smoothie. Okay, wow, sehr gesund. Nur ein Smoothie, nichts dazu. Toast. 2 Gipfel und einen Orangensaft. Und das ist so normal? Ja, jeden Tag. Jeden Ja, jeden Tag, ja, gut. Tag? Ja. Und wenn Sie mal so ein bisschen ausgiebiger mörgeln können, was Dann ist es ein dann? Ein Topf? Ja. Mit was noch? Mit Gumpfi, mit Butter. Schön gemütlich an einem Sonntagmorgen. Ich hatte Müsli, frische Früchte. Oh, das ist sehr gesund. Tun Sie immer so gesund zum Morgen essen? Ja, immer. Das Konfibrot. Okay, und nur ein Konfibrot, haben Sie etwas dazu getrunken? Ein Kaffee. Kaffee. Und wie trinken Sie Ihren Kaffee? Mit Milch. Ein Brötchen? Ja, und du? Ja, auch Brot, Butterbrot und Hummus. Okay. Das klingt jetzt noch ein bisschen wenig Brötchen. Warum nicht mehr? Ich bin Warum noch mehr, ja? Warum nicht mehr, gitu ya? meistens ein Mensch, der am Morgen nicht essen kann. Zum Morgen hatte ich gar nichts. Ist das immer so? Nein. Ja, nein, ja, gut. Wenn du Zeit hast, was isst du dann? Was essen wir? Oder ihr, ja? Also ich meistens Müsli. So, ja, normales Birchermüsli. Ich esse ein Acai Bowl. Ich habe jetzt kein Morgen gegessen, ehrlich gesagt. Okay, hat das einen bestimmten Grund, warum du nicht zum Morgen gegessen hast? Ich mache das einfach nicht oft. Okay, warum nicht? Hast du keinen Hunger oder hast du keine Zeit? Ich habe nicht so Appetit am Morgen, ja. Ich habe heute zum Morgen einen Äpfel gehabt. Nur ein Äpfel? Ja, einen Äpfel. Hat das einen Grund? Ja, das hat einen Grund. Für mich hat es einen. Eben, spezielle Diät ist angesagt. Nicht. Warum nicht? Weil ich nie zum Morgen esse. Aber du hast sicher zum Morgen gehabt. Ja? Was denn? Weißt du es noch?
Oder könnte sie vielleicht? Blutorange Blutorange und nicht mehr. ein bisschen Käse noch. Was haben Sie heute zum Morgen gehabt? Eben Kaffee. Und sonst essen Sie nie etwas zum Nichts Morgen? morgen, nein. Ya, good. Ya, kita nanti akan lihat lagi. Saya share ke Catherine ya untuk linknya ya. Das ist ein bisschen über Deutsch, Schweiz ya, wie das ya. Gut, ja, so, das sind alles ja über Deutsch, Schweiz ja oder über Muttersprache und Vielsprachigkeit in der Schweiz, ja, wie das, ja. Gut, haben Sie Fragen, Catherine? Kita akhirnya kemarin, Entschuldigung ya, kita kapan lagi, Catherine? Oke. Am Montag. Am Montag ya, am Montag kita jam, ya, Am 14 Uhr. jam berapa? Montag, 14 ya, genau ya. 14 bis ini ya, Montag itu tanggal, berarti kita masih bisa sampai Jumat ya. Oke? Oh ja. Ja, gut. Gut ya, Catherine ya. So, bitte It's malen 12 Sie, hours. wenn Sie Zeit hätte, die Hausaufgabe ya. Lalu difoto aja ya, Catherine ya. Dan saya akan nanti share link yang tadi. Oke, bis Montag, hab schönes Wochenende. Auf Wiedersehen, Catherine. Danke. Tschüss. Montag.